Шел те, республикӑра темиҫе ҫул каялла ҫӗнӗрен ҫӗклеме тытӑннӑ икӗ ача садне халь те туса пӗтереймеҫҫӗ. Пӗрне Шупашкар хулинче, теприне вара Кӳкеҫре чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Парнас строительство фирми пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ вӑхӑтра та пӗрре кӑна мар ӗҫсене чарса ларткалани пулнӑ. Паянхи кун ача сачӗсем тӑвасси мӗнле шайра пулнине Чӑваш правительствин премьерӗ Иван Моторин вырӑна тухса паллашрӗ. Кӗҫех уҫӑлакан Кӳкеҫри ҫак ача садне «Солнышко» ят парасшӑн. Вӑл ҫӗнӗ микрорайонта вырнаҫнӑ, йӗри-тавра тин тунӑ ҫуртсем ӳссе ларнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ача садне тахҫанапах кӗтеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑк иртсе кайнӑ пулсан та ырӑ сунса кӗтетпӗр теес вырӑнне кунта ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗре ачасене пач кӗртмелле мар текен пӗлтерӳ ҫакӑнса тӑрать. Шупашкар район администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Борис Романов Парнас фирма ӗҫченӗсемпе кӑмӑлсӑр. Ҫав вӑхӑтрах кунта хӑйсен айӑпӗ пулнине те пытармасть. Контроль ҫителӗксӗр. Малашне пӗтӗм ыйтӑва сӳтсе явса шаннӑ ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫлатпӑр тесе сӑмах пачӗҫ-ха подрядчиксем. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ача сачӗн алӑкӗсене уҫиччен ятарлӑ оборудовани туянмалла, таврари лаптӑка илемлетмелле тата бассейна туса пӗтермелле. Паян-ыран ҫурта ӑшӑтса тӑмалли системӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Панельсем типсе ҫитсен вара пӳлӗмсене капӑрлатмалли ҫеҫ юлать. Август уйӑхӗнче Парнас фирма ача садне хута ярса Кӳкеҫсене парнеле тӑвасшӑн. Анчах иртнӗ ҫул тума тытӑннӑ тепӗр садике вара ахӑртнех кӑҫал та кӗтсе илеймӗҫ. Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ вӑл. Строительсен ӗҫ-хӗлне Шупашкар администрацийӗ те тӗрӗслесех тӑрать ӗнтӗ. Апла пулин те лешсем асӑрхаттарусене хӑлхисене чикмен. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, Парнас фирма юлашки вӑхӑтра пӗрехмай шанса панӑ ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлаймасть. Ӑна пула икӗ ача сачӗ тата ҫӳп-ҫап полигонӗ тӑвасси вӑраха кайнӑ. Малашне ҫак пӑтӑрмаха сирмешкӗн ҫирӗп мерӑсем йышӑнмашкӑн шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Правительствин премьерӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, енчен те фирма патшалӑх хушнине палӑртнӑ вӑхӑта пурнӑҫлаймасассӑн лару-тӑрӑва суд урлӑ тишкерме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.